datang ke negeri di bawah bayu. Yeah, oke, hai, saya Apis Pasha. Oke, merupakan pengacara Anda untuk rancangan Bah Membikin Kita Lagu. Oke, kebanyakan orang semua tanya, siapakah penyanyi itu? Lagu apakah itu? Tapi sebenarnya tanpa komposer, siapalah penyanyi itu? Jadi ini adalah rancangan yang memperkenalkan komposer-komposer popular di Sabah. Oke guys, jadi kamu orang teruskan untuk menonton rancangan ini, Bah Membikin Kita Lagu. Yeah. Halo guys, bersama dengan saya Apis Pasha tentunya dalam rancangan Bah Membikin Kita Lagu. Oke, baiklah, kali ini rancangan Bah Membikin Kita Lagu akan membawa Anda ke satu daerah Tuaran, dan tidak lain tidak bukan kita akan memperkenalkan komposer yang lagu-lagu dia sekarang meletup. Oke, yaitu Ateng. Hai dulu. Halo. Nampak tuh kita dua orang di sini. Membikin kita lagu. Iya. Oke, Teng, apa kabar? Baik, baik. Baik. Dia memang orang dia dari dulu steady saja. Yeah. Oke, baiklah, Teng. Yang melihat kita nih, dia mau tengok siapa nih, dia bilang dia mau kenal si Ateng nih, Bah. Jadi kau kasih kenal dulu lah latar belakang, diri dan juga kerja ya. Oke, hai semua. Nama saya Ateng, nama penuh saya ataupun nama sebenar saya Johannes Robert Joni, berasal dari Kampung Molisau, Tenggilan di Tuaran. Jadi saya mula berkecimpung sebagai pemusik ataupun penyanyi dan seorang penggiat seni sejak 2005 lagi secara serius lah. Jadi terima kasih kepada Apis dan kru-krunya karena sudi untuk membual saya pada hari ini. Jadi selain daripada orang bilang bergiat dalam pada bidang seni, kerja lain adakah? Oke. Sekarang ini saya juga bergiat secara berjinak-jinak pula dalam bidang perniagaan. Secara kecil-kecilan juga lah. Saya bergabung dengan satu orang lagi kawan saya membuka sebuah restoran di Penampang. Nama restoran itu Atukoi Cafe 88. Oh, rupanya. Atukoi, oke, baiklah. Oke, jadi sudah berapa lama terlibat dalam seni musik? Oke, macam yang saya cakap tadi, secara serius sebenarnya pada tahun 2005, yaitu saya bersama dengan beberapa ahli keluarga dan juga salah satunya adalah saya punya kawan daripada Penampang, Kuala Penyu, tapi sekarang dia menetap di Penampang lah. Nama dia Narcisius, dia juga merupakan bekas presiden Pertisa, Persatuan Artis Tempatan Sabah. Jadi kami mula terfikir untuk membuat satu kolaborasi dan berjaya menghasilkan satu album yang pertama hasil keluaran studio ini yang berjudul Variasi 2005. Jadi 4 orang yang terlibat sebenarnya, saya sendiri, kakak saya Jovita Robert Joni, James Sami dan juga Narcisius. Jadi hasil daripada kolaborasi 4 orang itu terbentuklah album yang pertama hasil daripada TJC Talent Studio, bertajuk Variasi 2005. So, album itu sebenarnya pun laris juga sebenarnya di pasaran pada waktu itulah, bukan yang masa sekarang. Dia ada zaman kegemilangan dia yang tersendiri lah. Dan ada juga beberapa lagu di dalam itu yang masih lagi orang ingat sampai sekarang. Salah satu dia tuh lagu saya sendiri bertajuk Nurubat Ginawaan. Itu lagu yang paling mungkin mantap lah. Bukan dia bilang mantap, tapi mungkin masih sampai sekarang masih lagi orang ingat lah itu lagu. Ya. Kalau boleh kita mau tengok dulu CD dia. Alright. Jadi mana CD dia? Ada CD dia di sini. Apa? Kita jenis santai relax nggak? Ini CD dia. Inilah dia, Variasi 2005. Ini adalah album pertama. Pertama ya. Yang inilah yang kita kompos juga kan? Iya. Lagu-lagu dalam ini semua rasanya kami yang cipta sendiri. Saya, Narcisius dan Jovita sendiri yang kompos lagu-lagu. Nyanyian kami sendiri. Oke, ini antara album yang pertama. Percobaan pertama sebenarnya ini. Jadi kami buat pun yang orang bilang secara berani lah. Kalau mau bilang
Kalau tidak coba, kita tidak tahu. Betul, Jadi betul, itulah betul, kami betul. coba untuk buat ini. Sampai ini sebenarnya pengalaman pertama kami dan ini banyak mendewasakan kami dalam seni hiburan tempatan ini lah. Wah, itu dia hebat. Oke, jadi macam-macam Ateng sendiri kan. Kenapa pilih bidang seni ini? Adakah dari minat kah ataupun memang keluarga, memang dari keluarga seni juga kah? Oke, salah satu dia yang paling penting adalah minat, memang minat, dan bakat mungkin yang kedua, dan yang ketiga saya pun sebenarnya dikelilingi juga oleh orang-orang yang berbakat dalam ahli keluarga saya. Salah satunya kakak saya sendiri, dia sendiri saya selalu nampak dia terlibat dengan kegiatan-kegiatan seni sebelum dia pun mula merekam lagu. Sebenarnya dia duluan rekam lagu di dia dulu? RTM dulu. Dia sudah pernah buat, tapi belum ada album yang dia sendiri. Dia cuma ada album pun yang mungkin dalam kompilasi macam itu. Macam itu. Kira macam lagu single lah gitu. Ya, sekarang dia sudah ada album, ada 2-3 album sendiri sudah. Mantap. Oke, baiklah. Jadi siapa pendorong utama dalam orang bilang berkarya dalam bidang seni ini? Sebenarnya kami saling mendorong juga, cuma yang saya nampak adalah kami pendorong utama adalah keluarga lah. Keluarga, dan bila orang nampak kita ada bakat dan kita ingin macam boleh mungkin mempertengahkan. Ya, boleh kasih jalan tuh bakat. Jadi memang keluarga yang banyak memainkan peranan untuk mendorong kami sebagai seorang penggiat seni, dan salah satu dia tuh juga mungkin kawan-kawan juga banyak mendorong bila dia bilang bagus kok buat album kah, bagus kok kasih buat lagu kah gitu. Jadi sebenarnya macam yang saya tadi, coba kita tidak tahu, kalau tidak dicoba kita tidak tahu. Iya, mesti coba dulu sebab kita nak tahu apa hasil dia kan. Betul. Kalau orang bilang kalau gagal satu tu tidak apa, kita coba lagi next. Betul. Begitulah cerita dia. Oke, jadi sebagai seorang komposer ataupun penggiat seni mana-mana lah kan. Kadang-kadang kita selalu menghadapi orang bilang cabaran, tekanan paling besar. Memang banyak. Jadi cerita sedikit lah. Oke. Apa cabaran dan juga tekanan paling besar nih yang pernah dialami? Oke, salah satunya mungkin dari segi kalau macam kami sebagai penggiat seni ataupun pemusik dan sebagainya yang memerlukan banyak alat-alat dan juga mungkin instrumen yang diperlukan lah, macam komputer apakah. Jadi semua itu memerlukan sumber keuangan. Ya, betul. Jadi salah satu yang menjadi kekangan yang melambatkan proses penyiapan sebuah album ataupun lagu kah dan sebagainya ataupun video pun bermula dengan sumber keuangan juga sebenarnya. Dan lagi satu masa, sebab kita kena bagi-bagi masa juga dengan kopnya rutin kehidupan seharian dan juga dalam kegiatan seni. Itu antara cabarannya kan. Jadi kalau macam penyanyi macam mana? Adakah dia memberi satu, macam kita bagi lagu kan sama dia penyanyi itu, adakah dia memberi satu cabaran dari segi masa dorang juga? Kadang-kadang ada penyanyi yang Teng, saya mau lagu begini, bolehkah kau tukar lagi begini ya? Contoh lah. Itu benda biasa sebenarnya berlaku. Sebab masing-masing dorang ataupun setiap penyanyi ini dia ada genre dia sendiri dan juga ada taste music dia sendiri. Jadi dan ada juga penyanyi yang dia tidak tahu apa sebenarnya taste music dia. Jadi itu pun cari-cari. Jadi bila kita buat satu lagu yang kau rasa mungkin sesuai untuk dia, tapi dia pula rasa macam tidak sesuai untuk dia. Itu kebanyakan. Kira macam dia pun sendiri bingung dia sebenarnya dalam genre apa. Iya, apa yang saya ngam musik dia yang begini. Contoh kalau saya buat lagu mangkali tiba-tiba dia kasih jadi dangdut. Contoh macam itu. Contoh lah. Iya. Itu pun salah satu juga yang cabaran kita sebagai komposer. Dan lagi satu cabaran adalah attitude juga lah. Attitude daripada penyanyi itu mungkin kalau kita bawa ataupun hari ini kita kena siapkan itu lagu, tapi tiba-tiba ada banyak alasan dan tidak dapat datang pergi studio. Jadi dia buat macam-macam alasan, jadi kita punya lagu pun tertangguh. Jadi dia sebenarnya pun merugikan dia punya masa sendiri juga. Betul.
itu adalah masalah pribadi. Tapi tidak apa, sebab biar orang tahu. Tapi sana. itu biasa berlaku, Pak. Mana-mana pun berlaku juga. Ya, betul. Oke, jadi itu antara cabaran juga tekanan lah. Jadi macam mana, apa pencapaian pribadi yang Ateng sudah dapat sekarang ini? Oke, sebenarnya kalau ikut pencapaian tidaklah setinggi mana, cuma saya rasa yang penting saya punya lagu-lagu ada orang kenal, dan yang paling manis adalah bila saya punya lagu sendiri. Ada satu lagu saya yang dulu daripada album ini telah berjaya mencapai kejayaan yang manis lah batu kira dia. Kalau berjaya ada carta lagu juara lagu dusun JLD time itu, carta lagu dusun di RTM Sabah BFM. Dia telah berjaya menjadi juara carta selama 17 minggu kalau tidak silap. Wow. 17 Dan minggu. masuk final nih kan? Masuk final. Generasi pertama JLD. Wow. Yang time itu dimenangi ataupun dijuarai oleh kita punya legend si Hein Jasli. Dan nama-nama yang ada di sana pun memang semua legend. Semua hebat-hebat lah. Claire John Mata, Ivy Alexandra, siapa lagi ya? Felix Don, macam-macam. Nah, ini orang-orang lama semua. Usal John Gabis. Nah. Aduh. Oke, baiklah. Jadi itu antara pencapaian pribadi, dan juga kadang-kadang lagu-lagu Ateng pun sudah pun berada di radio. Itu iya, antara betul. satu pencapaian juga lah kan. Macam yang sekarang mungkin kamu tahu lagu Meganda Dika, lagu Cinta Malu-Malu. Itu antara yang kecil punya kejayaan lah saya rasa. Bukan kecil lagi, itu besar sudah tuh. Oh iya, dan lagu Meganda Dika pun sebenarnya dia ada satu kejayaan juga yang saya rasa besar juga bagi saya, sebab dia telah berjaya menjuarai dia menjadi juara kategori dusun untuk anugerah Huguan Sio KDCA yang diadakan pada tahun lalu kalau tidak silap 18-19 gitu lah. Lebih kurang gitu. Oke, itu antara pencapaian pribadi. Jadi macam Ateng sebagai seorang komposer juga kan, pengubah lagu. Jadi boleh sebutkan artis-artis yang pernah Ateng buatkan orang bilang lagu-lagu untuk mereka, yang pernah bekerja sama. Oke, tidak silap kalau saya masih ingat lagi ya, Renaldo Peggy saya pernah buat juga Reiki Mara. Itu yang first dia kemunculan adalah selepas dia menjuarai bintang RTM dulu. Reiki Mara, siapa lagi ya, Kiwon, kakak saya sendiri, Kajabita, James Yahya Ben, abang saya Patrick Robert Johnny, kakak saya Joanna Robert Johnny, anak buah saya Vanessa James, Clarice Sipanul, siapa lagi ya, Fanzi Ruji. Itu sih yang saya ingat. Banyak kali nih. Si Kals Ebert Sayun, Mayon, itu antara Roy Simon. Banyak sudah keluar. Itu antara artis yang pernah bekerja sama. Jadi yang project yang paling terbaru apa? Jadi mana tahu peminat lagu-lagu Ateng di sana mau tahu apa project baru. Oke. Kalau sempat lah, kalau sempat video dikeluarkan lebih awal, saya akan mengeluarkan satu single terbaru daripada saya sendiri bertajuk Munsiko. Dalam bahasa dusun, Munsiko ataupun berterima kasih lah. Berterima kasih. Akan dirilis pada 22 Jun ini. 22 Jun. Bersempena dengan saya punya birthday. Wah, jadi itu kira saya punya hadiah hari jadi untuk saya punya pengikut setia lah yang sentiasa mendengar lagu-lagu saya. Dan yang terbaru juga yang saya cakap tadi, Panzi Ruji yang lagu yang sebenarnya dihaskan kepada kita punya frontliners ataupun sepanjang PKPB dan PKPP ini. Jadi kami kolaborasi satu lagu bertajuk Doa Ini Satukan Kami. Jadi Doa Ini Satukan Kami. Lagu ini sebenarnya macam satu doa untuk kita punya frontliners yang telah berusaha payah ataupun bertungkus-lumus untuk memastikan kita punya keselamatan lah. Oke, jadi kamu orang mesti tunggu 2 lagu baru. Oke, baiklah Teng.
Jadi kalau di luar sana tuh kan banyak sudah yang ating dengar bah. Apa orang bilang banyak sudah yang buat lagu-lagu baru kan. Macam terlampau banyak yang komposer baru. Kau pun yang terkejut, siapa punya lagu nih? Kau pun yang berpikir, kau kenal kah tidak kan? Oke. Jadi maksudnya di sini kan boleh bagi sedikit apa orang bilang pandangan ataupun orang bilang kira nasihat-nasihat kecil lah betul kali kan untuk orang yang baru Ustaz buat lagu nih. Apa pandangan Ate? Oke, untuk mereka yang baru, saya rasa ada mereka yang baru ini sebenarnya yang lebih hebat daripada kami yang sebagai komposer. Jadi saya punya sarana ataupun nasihat kepada mereka, teruskan bakat yang ada dan jangan mudah jatuh dengan orang punya pandangan ataupun kritikan-kritikan yang kamu rasa boleh menjatuhkan, tapi gunakan kritikan itu untuk terus bertumbuh ataupun terus meningkatkan prestasi kamu orang dalam bidang penciptaan lagu dan juga kompos lagu lah. Jadi tahniah juga pada mereka yang selama ini berjinak-jinak untuk membuat lagu dan sampai sekarang telah menghasilkan banyak lagu-lagu yang orang bilang masterpiece lah. Banyak sebenarnya kita punya komposer muda yang saya nampak atau boleh dikatakan ataupun banyak bakat lah, berbakat. Dia orang gunakan platform sekarang ini channel YouTube masing-masing untuk mengetengahkan bakat dia orang dalam mencipta lagu, cover-cover lagu, buat musik yang baru dan sebagainya lah. Oke, itu sedikit pandangan lah kan dari Ateng. Jadi kalau macam Ateng sendiri kan buat lagu macam mana? Adakah start mau ada lirik dulu kah? Atau Ateng biasa buat melodi dulu kah? Atau macam mana? Depends juga tuh sebenarnya. Kadang-kadang ada yang ke saya sendiri lah, ini pengalaman saya. Kadang-kadang saya sendiri tiba-tiba saya terpikir untuk buat lirik tanpa lagu. So lirik dulu saya buat. Jadi, tapi tiada lagu. Tapi itu agak susah sedikit lah bagi saya sebenarnya. Saya mula dengan hymn dulu, ham-ham dulu. Ham-ham. Yang macam humming-humming dulu lah. Lepas itu baru ambil. Kalau kau dapat ingat kau punya melodi, mungkin kau beli rekam dalam telepon ataupun apa-apa alat rekaman lah. Kau beli rekam dulu. Tapi kalau kau lupa, itu nasib lah. Apa boleh buat lah. Tapi kalau kau boleh ingat, itu bagus. Tapi kalau kau ada alat musik macam gitar, keyboard, begitu, lebih baik lagi kau nyanyi sambil kau main musik. Baru record terus kan? Itu lagi bagus lah. Saya biasa macam itulah. Itu. Saya terus dengan musik. Oke, itu dia. Oke, baiklah. Jadi ini adalah soalan yang terakhir untuk membuat kita lagu untuk bagian Ateng. Jadi cerita sedikit lah pengalaman paling manis sepanjang menjadi komposer dari dulu sampai hari ini. Oke, macam yang saya cakap tadi, selain daripada yang pernah menang tadi itu, saya tambah lagi lah satu yang kemenangan juga. Itu pun saya rasa besar juga sebab dia diadakan satu Malaysia pertandingan mencipta lagu-lagu dusun, garisan dusun, anjuran APCO Malaysia. APCO. Time itu diadakan secara besar-besaran di Kiulu. Kiulu. Jadi walaupun tidak menjuarai, tapi kami berjaya mendapat naib Johan bersama seorang lagi komposer dan penyanyi, si LP Rafael Pinus. Jadi hasil kolaborasi itu kami telah berjaya mendapat naib Johan lah. So pengalaman manis juga sepanjang bergelar komposer, saya berjaya untuk mengetengahkan selain bakat saya juga berjaya untuk memperkenalkan bahasa saya sendiri, bahasa Kadazan Dusun di mata dunia lah saya rasa. Sebab kalau bukan karena lagu-lagu mungkin saya tidak saya punya usaha saya untuk memperkenalkan bahasa saya sendiri ke mata dunia mungkin tidak macam yang sekarang nih lah. So saya rasa melalui saya punya bakat dalam ciptaan lagu, itu juga saya sedikit sebanyak dapat membantu saya untuk memperkenalkan bahasa saya sendiri, bahasa ibunda saya ke mata dunia. Ya, itu
itu antara bagus, antara yang terbaik. Oke, baiklah Teng. Jadi mana-mana episode kami membawa untuk membuat kita lagu ni. Jadi kita ada bawa 3 envelope di sini. Sampul warna merah jamu, warna biru, warna hijau. Jadi ini antara ada jurnal-jurnal lagu. Jadi untuk yang apa orang bilang kami denda, bukan denda lah, macam Duit raya. ramai orang cakap ni duit raya. Jadi kena mencabut orang bilang salah satu envelope ni. Jadi kita buka, kasih tengok di kamera nanti kalau sudah cabut apakah jurnal lagu yang Ateng kena buat lagu secara spontan. Jadi boleh cabut. Saya pilih warna kegemaran anak saya, warna pink. Oh, nabi cover kan ni. Buka. Oke. Apa tadi di punya soalan tuh? Saya lupa sudah. Lagu kena buat lagu secara spontan. Oh, oke. Oke. Oh, ya, bagus nih. Oke, etnik. Oke. Oke, ini nama dia spontan, jadi kasih spontan aja lah. Oke. Jadi kita membuat kita lagu. Jadi kita dengarkan Ateng buat lagu secara spontan dalam kategori etnik kreatif. Saya try saja. Iya. Kalau lagu ini jadi, saya bagi si Apis ini lagi. Na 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 na
na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na na. Oke, spontan tuh ah. Wah, memang saya punya kembang bulu saya serius. Kau tengok bah kalau Alright. Saya belum pernah buat yang macam ini sebenarnya, tapi kalau kena suruh buat begitu, kita terima tuh challenge Bang, kan? Gila lah. Memang ini antara yang saya rasa kembang bulu saya. Tapi saya mau dengar balik nih, sebab saya lepas sudah. Oke, tidak apa. Nanti boleh rekod balik. Oke. Jadi Ateng, apakah ucapan dan juga orang bilang kata-kata sedikit lah buat yang melihat peminat-peminat Ateng yang suka lagu-lagu Ateng. Jadi ya dengar sedikit kata-kata pada Ateng. Silakan. Sebelum itu thank you banyak-banyak kepada Apis dan juga kru Mr. Rizwan dan Nazri, sorry. Karena sudi untuk membuat program seperti ini, dan kita rasakan program ini sebenarnya satu program yang sangat baik untuk dipertontonkan kepada kita punya peminat-peminat seni hiburan tempatan Sabah, terutama sekali mereka yang mungkin hanya kenal penyanyi ataupun penyanyi pada satu-satu lagu tersebut tapi tidak mengenali siapa komposer dia dan juga di mana studio itu dibuat. Dan untuk pengetahuan, sebenarnya lagu-lagu saya yang dinyanyikan oleh beberapa artis seperti Kiwon itu sebenarnya musik dia dibuat di beberapa tempat. Macam saya buat di Bahatunga Studio, di rumah saya Home Studio. Juga ada juga setelah kalau macam kita nih sebagai komposer, kita sentiasa berubah-ubah tempat. Maksudnya ada musik itu yang dibuat di tempat satu-satu tempat, dan ada vokal itu yang dibuat di satu-satu tempat juga. Macam beberapa artis itu ada yang merekam vokal dia di sini, TJC Talent Studio. Jadi ada juga yang dibuat di Pusaka Studio milik kita punya sahabat si Mr. Douglas Henry. Jadi itu yang baiknya kalau di Sabah ini kita boleh saling bekerja sama tanpa sebarang orang bilang iri hati, cemburu dan saling menjatuhkan. Tidak. Malah kita saling menyokong sebenarnya ini. Mana-mana komposer saya rasa memang saling menyokong kalau di Sabah. Mungkin ada juga segelintir yang mungkin dia ada negatif, tapi syukur sebab di Sabah masih lagi tahap yang baik. So terima kasih banyak-banyak sekali lagi, dan ucapan kepada kamu orang semua peminat-peminat seni hiburan tempatan Sabah,
teruskan menyokong karya-karya kami sebagai penggiat seni ataupun komposer di Sabah ini, terutama sekali mereka yang baru berjinak-jinak itu, kita ucapkan selamat datang ataupun selamat Bekerja keras. selamat menjalani kehidupan sebagai seorang penggiat seni. Iya. Dan macam yang cakap tadi, jangan hilang semangat ataupun jangan luntur semangat kalau diberi kritikan, kerana itu sebahagian daripada usaha untuk membina kita sebagai seorang penggiat seni lah. So thank you banyak-banyak sekali lagi, dan jumpa lagi. Okey, dan saya bagi mewakili Kausar TV yang mengucapkan terima kasih pada Ateng kerana sudi Sama-sama. bersama-sama dengan kita punya rancangan membikin kita lagu. Sudah bikin tadi. Sudah bikin. Jadi semoga Ateng sukses, dan orang bilang lagi banyak lagi lagu-lagu yang meletup, bakal bukan di Sabah saja tapi kalau boleh Amin. seluruh dunia. Okey. Jadi semoga berjaya dan good luck lah. Terima kasih. Jadi saya Hafiz Pasha yang mengucapkan terima kasih sekali lagi pada kita punya penonton rancangan Membikin Kita Lagu, sehingga kita berjumpa lagi dalam rancangan Membikin Kita Lagu. Bye.